tebe znam sa klipa jednog. Sa klipa? Sa kojeg klipa? Da, sa klipa sa onim Simi Kimi, kako se zove, jel tako nešto? Dobro. On je debil, jebot. Mislim, ne znam da li je debil, da li ne. Jel si ti debil? Koji debil od vas dvoje, jebot? Pa mislim da smo... Pa ne, mislim da si više ti, jebot. Da, jel ga pepaš? Šta je, jel ga? Pepaš. Kako je to pitanje, jebote, za takvu djevojku? Da li ga pepaš, jebote? Pa Jel to sramota? Tebe treba sramota da bude rad toga što pitaš tako muškarce. Jel misli da... Šta je s tvojim vokabularom, šta? Jesi možda malo gluplja? Jesi možda gluplja od mene, a? Jel da? Vokabular, a što sam krivo rekla? Pa jel ga pepa, šta? Ne bi ga pepao u životu na tebi, piška ti matena, jel si ružak ko kurac, jebote. Više je pepao na ovo svoje pašće, jebote, nego na tebe. Vi ste sladak, Jel sladak, a? Toliki mi umene kurac, pa bi naš koliki je, jebote, kumene pašće. Ko je pasmina? Bulite kurac koja je pasmina, jebote. Baš je divan. Sram te bilo da li ga pepa. Čekaj ba! Pitam, nemoj nog pokazivati. Da li ga pepaš, jel te sramota, a? Jel te sramota da me pitaš da li ga pepam, jel? A? Jel mi frizura ko Goku, a? Jel? A? Jest, jel de? A? Jel de, jel, kad je zaliže malo ono, a? Sramota jebote. A, jel ga ovako zadaješ u dogi pozi, a? Jel voliš dogi poz, pa imaš tetovažu iza tebe, pa se pita lika, kakva je to tetovaža jebote? Pa čito vrijeme dok te jebe pita, OMG, WTF, LOL, kurčinela, LMF, ROFL, i tako dalje, Bog te jebo. Izbacila si sisice malo da se vide, jel de? Dok se ne vide oni pipci, jel tako? OMG, jebote. I mene nešto kaže da se ja zajebaj, jel? Jel viš kolika mi je kosa, jel? Jel viš kolika mi je bre kosa? A bre! Kurvetina, izvinjavam se, ne kurve, droljo, ti se ne jebeš zapare, ti se jebeš bez veze, ti se ne jebeš, da se ti jebeš zapare, ja bi te, dam to za jedne pare jebote, ja bi te poslao Gmail, jebio preko Paypala, dođi da se izjebemo, bre, znaš, nemoj da, alo, pašče, tišina, dok pričam ovo sa, dogovaram se, alo, izvini, molim te, ošće vapa. Možda ti slušao vic, jel? Oženio se sina. Ima starijih sina, ima još mlađih sina. I ovaj se najstariji oženio i kaže jebala ga. Možda ti slušao vic ili nećeš? Mislim da nisam psihički spremna za to, brate. Pa ne budi spremna jebote, znaš. Aj molim te jebote, viš koliko se dihala, ne možeš da pričaš jebote. Ja sam baš spreman, znaš koliko sam spreman, to srce iza tebe, šta je to? Treba strijelu pročarat kroz njeg jebote, Robin Hood, ne? Šta? Šta za 5 sati? A ovo je da ti slušam vic, Bog te jebo. Aj. Aj ne, aj da, aj hoćemo, aj možda, aj ne, aj ovo, aj ono. A, jel imaš snap, jel trljaš pa šalješ? Pa zato se snap Koristi. Pa da, bukvalno, no ti trljaš. OMG, WTF, i ono izbači sve iz sebe, tu, mislim, to je svinjetina. I onda dođeš lijepo fino i onda te lik pošalje kako baca spermu po svom pupku. Dobro je. I onda ti slik, dobro je, taj si. I onda te lik izbacuje po svom pupku spermu i spermatozoid. Možda ti ispričam vic, a? Nemoj da mi prebaci. Dobro je, kurvo! Aj.
ti mamu. Da uzmi, jebem joj, ljebio je. Možda ti slušaj vic. Da ti ispričam i gledaj u mene, jebem u hljeb. Da gledaj, vidi, da gledaj u mene, jebem u mater, jebem u pičku. Da ne gledaš nogu ovo. Del koja mnogo jebe šmoga ti jebe, vidi se ovo kamere. Deja ti ispričam vic pa. Do sada. Čekaj, nema pravi, cijela si Ovo je majke mi, ovo je... Koji lik, ja ne vjerujem.